Gima mwanche omorigereria nigo ngochakera ecounty ya Kisii ase ngokomanya buna magega yogosomwa gwe budget y'omwaka oyo iga nigo abakenya bagendete korwa ebirengererio biabo. Oyo bwango iga obeire gakorwa ebirengererio biaye noyorigetie ekerogo ki'obojumbe ase constituency ya Bomachoge Chache Fredrick Mititi Oyio obeire gakoboria Abakenya gosiira eserekari ya Kenya Kwanza erinde goikerania emeroberio yabo. Boigo nigo abagakoenekia buna uchumi tari egesarigete ase ense ya Kenya yoka korende ase ense engima. Mititi naboigo abamenyi korwa ase ensemo ya Bomachoge Chache nigo boigo babeire bakoboria omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati gotugutera chitobauti chiabo chia gesiasa Naboigo kobwaterana nomobunge o South Mugirango Silvanus Osoro, rinde koenekia buna ngoikerania bare amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Omoriki oito Brighton Makori naira chingaki chiaye chia bene, naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Abakenya nigo bagendererete korwa ebirengererio ao igoro y'amang'ana a uchumi y'ense ya Kenya. Boigo nigo bagendererete gokwanera igoro y'ebudget yasomwa amo ne Finance Bill eyio bono egendererete gotwara ribera ritindi ase ense ya Kenya. Gokwana negetaseni kia Ndisi TV bakorawa noyorigetie ekerogo ki'obochumbe ase ebunge ya Bomachoge Chache Fredrick Mititi. Nimanyete Abanto abange bachakire nkorera bare igoro ya economy ya Kenya ng'a nensare kwere, naende bono nigo to usually togo blame eserekari eywo ere oo ng'a nero yakorire amang'ana aywo, but inche nta buna ekiongozi ntakeri korwa omo amaoni ane na gosang'ana buna obomanyi bwane ng'a nto blame se eserekari because eserekari ki yachire office nabo yanyora ebinto kende nkeri office. Amaene uchumi yakong'ire, omwesimigwa buna gwateba ng'umbu aria ase more. Aria tebwekaini Kenya, Kenya nebwate corrupt sana, so tiga abachumba aba be baito na eserekari yege omo omofano bwa America nari torakonyeke. Koreng'ana na Mititi nigo ateruna, tari Kenya yoka egendererete gwetera emechando. Ebinto ebi igo obogima bokong'ete kera ase economy ya serikali tari tari Kenya yoka, nigo esaregete na America twakabekire amaguta egari etangi yaichora chilita $30 chioka, rero okobeka $60 kwamachwa ritangi. Aya naro abwate gochia ase omobwasimi ore omoya. Nonya nere akoba nere oeirwe president, nere oika komenta tax, anyore chibesa agokorera amagenderero. Igo, korokana koria nigo gotokonya kere, tiga bae omoe president ribaga akore egasi. Ase ensemo y'amachoge nigo bono. Inche nere abanto bache bateba ng'aki, ng'a abamachoge bakanire ng'a mbari gosupport, ng'a amachoge ng'a bange bagasupport bill. Omweshimiwa oyo Aliva nasupporteti ebill eye. Naye inche buna inche nkomopinga inche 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 opposition yaye, but I support him because ng'a abanto bateba ng'aki ng'a amachoge nso akande, amachoge mbarabwo aba, ua amachoge mbarabwo ua bakoreka amachoge mbarabwo abakoreka amachoge, nainche nomochoge inde. Igoro y'okoruterana chinsase gati y'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati amo nomobunge o South Mugirango Silvanus Osoro. Egento egetang'ani, abagambi aba babere bonsi mbachorire chigasi, tiga baenane chingaki ching'ororo kera omonto akore egasi yaye ase achorire. Onye naratie aegwe obogaba atige abange obogabana bwaye, nainche nko nabo nere nkomosabera aegwe chingaki ching'ororo abange ecounty ya Kisii. Na omweshimiwa Osoro nere akore egasi yaye ya obochie oboguepu Nairobi. Simbarati naetwe oborai buna egavana. Ekororekana ng'a tararora ng'a nere na egavana, iga agokete iga are obochumbe boria bakorwana bwa parliament Nairobi. Tiga abe egavana egokorera abanto egasi, adeal na aba MCA nabwo abanto twamoete atakeire kodeal nabarobwo barwane esegi barwanerere amagenderero aito. Atige korwanerera na omobungo okare aria bakobuna eki bakobuna totamaeti. Tiga bakore amasikani, bae amasikani abagusii nintwe twabachorete, kera omonto akore ensemo yaye. Boigo mbairete ribaga riabene, na komoboria omochumba obo Alifa Miruka. Omwesimigwa oito Alifa, tiga atochari buna abamachoge, Buna bono abanto abange mbabwati esitima emechie ime aa bakororera ebigenga. Oyominto Alifa Miruka, nabo tokomopongesa, nonya twarenge chioponent chiaye tware komominyokia to tore ase emititi ore ase ore ekiama ekiao, etokomoa chinguru akore egasi ekiagera naigete gotobua akaba omogambi. Na egasi agokora, tiga aike abanto ang'e, bamoe amaoni. Nagoteba omweshimiwa Alifa, abananchi bakorere ebinto bikobwatia, one, baike ang'e. Ore Nairobi, bono mbari konyara gogotebia emechando yabo, ka ika ang'e ase bago ase bagotoka bagotebia ebinto batagete, kaba yaani igo baike ang'e, that's one thing. Egento gia kabere, ebatagete amache, mache taiyo, but bachimere chiborehole buna bono iga iga egetui eke amache tokogenda one kilometer away, naende in 21 century, babekere amache iga iga ege egesima eborehole iga iga esupply gochia maate na gochia rogoro, iga abanto banyorire amache. Ngoripotire egetaseni kia Ndisi TV korwa ase ebunge. Ya Bomachoge Chache, ekaunti ya Kisii, Ritariane, Brighton Makori.